pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Halo teman-teman, pernah ngalamin HP Samsung tiba-tiba bisu saat buka YouTube atau TikTok? No me aguanto a mi cama. Padahal volume sudah mentok, tapi tetap nggak ada suara sama sekali. Kejadian kayak gini pasti bikin bingung ya. Masuk ke pengaturan, suara, volume. Anehnya, kalau kita cek ke pengaturan lalu masuk ke bagian suara dan getar, nada deringnya malah kencang dan normal banget. Tapi pas balik ke YouTube atau aplikasi media lainnya, suaranya hilang lagi. Nah, inilah penyebabnya. Masalahnya bukan di speaker musik kalian, tapi sistem HP mendeteksi ada headphone atau headset yang terpasang. Biasanya karena lubang cek audio kotor, kena air, atau ada jalur yang korslet di bagian dalamnya. Karena sistem mengira ada headset, suara media otomatis dialihkan ke lubang jack tadi. Untuk mengatasinya tanpa bongkar mesin, kita bisa pakai trik software. Buka Play Store, cari aplikasi bernama Disable Headphone. Setelah terinstall, langsung buka aplikasinya. Di tampilan utama, kita bakal memaksa sistem untuk memindahkan suara kembali ke speaker utama. Klik saja pada pilihan speaker sampai muncul tulisan Switch to Speaker Mode. Sekarang, mari kita tes hasilnya. Buka lagi videonya dan dengar, suaranya langsung keluar kencang dan jernih. Masalah beres tanpa perlu ganti spare part. Semoga tips ini membantu. Jangan lupa like dan subscribe.